Big up Crosses TV. Crosses TV, yuh reach? Yes. Nuh like hear bout Dutty Queenie, yuh know. Mi nuh waan talk bout she right now. Because Queenie a nuh di lick right now. A lie, yuh a go introduce yuhself to mi, but nuh worry, because anytime mi see yuh, mi a go know seh a yuh. Without yuh introduce yuhself to mi, mi a go know seh a yuh. Watch and see if yuh go Thursday, if mi nah go come to yuh and seh a yuh name or yuh name. Watch and see. Watch and see. Di old dutty woman gwaan weh she a go, yeah. Nah no time fi she a my house, mi a focus pon. Mi a focus pon my good bloodclaat house. Mi paint, yuh know. Mi paint out di whole a mi house. Done go mi bedroom left fi paint. And mi passageway. Ah, girl, nobody nah look pon she, mi love. Lord, mi fridge want some shopping in deh. Mi fridge empty bad, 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 bad. Mi nah lie. Fridge nah gwaan wid nothing. It empty. Nothing inna mi fridge. Mi fridge a talk to mi. Mi nah put two hook, mi a go put two one nail, 'cause mi have one screw like something. But mi maybe put one other piece a iron something over that. Candy! Normally, the nearest one, Rosa, would be at the top of the list. But tonight, it's not. Captain Tafuri doesn't notice and pushes the execute button. At over 3, they're busy. Underneath mi pussy bloodclaat clean, under mi clean, see. Unu nuh know nobody want one sofa. American Airlines Flight 965 has been turning off its proper course and into the mountains. Captain Tafuri and First Officer Williams suddenly noticed that their aircraft is taking them somewhere that they Yuh know, mi shoulda like come deh yah talk though, mi shoulda go paint mi bathroom door. Ah, wah yuh mean a wah bloodclaat this? Yuh nuh see seh a mi good as ratty. Captain Tafuri is floundering. Mi shoulda go paint mi bathroom door, yuh know. When I go away, unu just catch up on mi bloodclaat life, so. So the first mi ever spend 70 pound and regret it. I could feel that we were just violently just going up. In my mind, I just kept on thinking, "Come on, just straighten it out, straighten it out." Wah mi a do wid mi life? Yuh know, God know, mi feel like seh, mi feel like mi a change over mi life. Sexy Iggy, wah happen? Mi not even see yuh, yuh don't even call and see if mi alright. Wah yuh buy? Cess. Cess. Cess weed. Wow. Yeah, him change it, but it nuh mek no difference. Wah mi a go do now, God? Mi sorry, mi never have somebody weh mi can go beg some. Unu nuh know pon this, mi can beg unu some food tomorrow. Bumboclaat, mi tired a eat my own food, God believe mi, 'cause mi fridge full a bare bloodclaat meat and mi nuh want nothing in deh fi eat. Yeah. It nuh have no buzz, it nuh have no nothing bout it. There's nothing about it. Yuh know, mi nuh walk and eat cocky like yuh fi walk and beg people food, girl. Yuh have a eating problem, yuh know, so yuh can walk and eat from anybody. Yuh trouble wid yuh mouth. So yuh can get up and eat from anybody. Seh. Yeah, mi know, but mi nuh want dem. We di America, but di people dem weh a walk like dem a zombie. Sasha, Azilian. Yeah. Weh yuh seh? Mi nuh see weh yuh seh. Dirty bloodclaat, suck cocky, sexy 8_8K. Mi nuh haffi respond to yuh nasty suck good bloodclaat comment. If mi nuh see drunk, weh yuh want mi bloodclaat do? I notice yuh come over yah, look. Claat, yuh come over yah war wid mi fa? Go cook likkle soup today a Saturday. Bloodclaat. Mi nuh haffi see unu. A who dis? Hope Clifton? But mi nuh know di bloodclaat. She come over yah tell mi bout how mi nuh see her. Mi nah buss yuh 'cause yuh a balloon. Yuh a iron balloon. Tick tock, tick tock, tick tock. Mi never ever go eat from yuh, girl, 'cause from mi see yuh bloodclaat profile pic, mi know seh yuh nuh clean fingernail, so mi never ever go eat from yuh, sexy _8K. Mi never ever go eat no food from yuh. All when yuh call mi and tell mi seh yuh buy it from Chinese, mi never ever go eat from yuh. 'Cause unu a girl weh have all shit inna unu fingernail, 'cause unu ever scratch fi unu batty. Move yuh blood. Coulda nyam from yuh weh yuh fingernail look like yuh dig out yuh batty every bloodclaat minute. Mi? Come run my poor likkle belly and come kill out di good likkle bacteria dem. Gwaan yah. Yuh must think mi a dem rest a nyammy nyammy bwoy deh. Bright no bloodclaat like yuh know mi from nowhere. But yuh sorry yuh never. Else yuh woulda gi mi likkle. Nuh gi mi a bloodclaat, nuh sorry fi mi. A pussyclaat. Bright no bloodclaat. Like yuh know mi from nowhere, but yuh woulda gi mi likkle bloodclaat food like yuh hear seh mi a walk and nuh come sorry fi mi, but yuh woulda gi mi food. Gwaan yah wid yuh bright self. Yuh hear mi a walk a eat from Frownsy rub up. Bloodclaat, weh name deh start? American Airlines flight. Yuh hear seh mi a walk a eat from mad people? Girl, a when girl hold good inna dem drawers, it up inna dem batty. A when girl hold good, dem something deh happen, dem drawers, it up inna dem batty. Ooh, all quitters. Mi did think a when it big. No, your hole alone big, that's why yuh drawers a itch up inna yuh batty. Di madman weh inna Foley bed other day a come show off, but mi seh Foley, but da man deh look like him mad. Yeah, Foley, yeah, mi send him go be. Some behind man stomach strong. My mother used to seh she rather give her a clean nothing fuck more than a dirty money fuck. Mi seh from other day, every minute mi drink two a dem, yeah. Magnum. Every minute mi a drink two a dem. Mi love it too.